Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah añáre bála raikké, hás gorí zedún niki Rohingya báin asó, fottí ekzonoré Allah bála ar sóiyi sálamote raikké bóli aññí acá gorír. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mere muhtaram buzurgo dustó azizó, zedún báiyainde ruza raikkó, e báiyainde añár e hotágin fúni zaiba bóli aññí acá gorír. Aziya Allaye jane háyate basai rakíyoré 11 mac zaiyóre, éilla ek bosóror mazé 12 mac, 12 macor mazé ek mac, e fañs sise musólman hoódde éçe bútottu ekkán sis, ze sisor nam niki Romzan. E Romzanor ruzaré rakíyoré, éilla Allar hukúm fura gorédde báiyain ókkol asó, onorá fottí ekzonoré salam ar dua aró cúkuriya gorír dilottú. Onorá yó Allah pak Robbul Alaminor fottí uggúa báiye ehésáni goijjé dé yiánor cúkuriya dilottú goríbolla bóli cectha goríba. Alhamdulillah, Allaye musólman banaiyé, musólman banonor baade kolima, nomás, kolimaré fottí din foriyóre, éilla nomázoré pabondí sáte fori, aziya Romzan Córifor ruzaré rakíyoré, ze jinís niki Allah pak Robbul Alamine añáráre fañssán, fañs sise musólman hoiyé éçe bútottu tin nombóror sis óilde Romzan Córifor ruza. Aziya ruza dóriyoré mere muhtaram buzurgo dustó azizó, onorá Romzanor ruza rakónor baade ze báiyainde tarabi nomásore forór, tarabi nomás, ze nomás niki fóros noó, sunnot, foríle bicí suwab. Tóile aziya tarabi forón sunnot, abar tarabiré, Kuran Córifor ayatoré, Kuranoré, nomázoré zeéilla gorí foitté hoiyé, éilla gorí zodi añára noforídde óile, abar nomás ín fori foriyoré aññí edde onottú jahannamot zaa foribó. Nomás forídde Allaré razi goríbolla, jahannamottú basiyóre jonnotot zaibolla. Ei nomás ín fori fori zodi hé jahannamot zaa forede óile, azizó, añára éilla nomás foríle añáráttu gom óibo né? Gom noóibo. Azizó, aziya só, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ei Romzan Córifor ruza rakónor baade kiyó goittó? Tarabir nomásore forító. Tarabir nomás forító de. Romzan Córifor ruzaré Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame rakító. Rakkíl de hoóilla hoilé, e fañs niyot hoiyé dé éçe bútor utícco fañs niyot. Ar noó tákile sair niyotor mazé nomázore forító, adai gorító. Tóile mere muhtaram buzurgo dustó azizó, añára forídde, tóile añára forídde aziya 10 niyot. 10 niyot hoóde, 10 niyot íbaré ulama keram ókkole formadde, hoóde manúic uggúa komzor óiye, komzor óiye dé óile barík manúice éilla sair niyot foillé yó ekkán gasór mesal, uggúa gas, uggúa gasóre haçilé éilla 10 hát dóro. Toi 10 hát yíanoré sair bák goijjé, sair bák goillé fuñzá ódode óiye. Tóile yárbaade zaiyóre sair bák goríyoré fuñzá yíanoré zehón borabor óiye, yáttu aró hodún komzor maincé lodde óile haçiyóre ho borat goijjé. Mesal sair borat goijjé dé, e sair borat íbaré ehón manúic zehón niróc óiye, manúic zehón komzor mikká óiye, ítara ki sair borat yían boói faribó né? Nofaribó. Hóde yíanoré haçi haçiyóre 10 borat gorí loiyé. Tóile mere muhtaram buzurgo dustó azizó, aziya e nomás yíanoré sair borat, sair boratoré sair niyotoré 10 niyot gorí, e ziín niki Uzur pak sallallahu alaihi wasallam zoonor baade añára zehón komzor ummot ókkol así, añárálla bóliyoré éilla goríyoré ki 10 niyot gorí e forá zadde. Mere muhtaram buzurgo dustó, aziya e éilla cúndor goríyoré nomás kerátoré cúndor gorí thani thaniyoré noforédde óile, éilla só lomboror mazé hoóde uwá, Uzur pak sallallahu alaihi wasallame nomazoré zeéngorí foijjé, sáhaba keram ókkolé zeénlla gorí cíkiyoré foijjé, éilla gorí cíkiyoré foróiya bonon, forón. Eén hoódde óile añára zodi ke rukúttun uçíte zodi ke sóidat zaibólla duwa di gorídde óile, sóidat zoónor baade subhána rabbiyal aala ekbarottú arekbar hoói nofaridde óile, éilla uçíyoré kessú komzor manúic ókkol zodi húñcaidde óile, Añárar nomazoré Uzur pak sallallahu alaihi wasallame foijjé dé éilla ónne? Noór. Nobi korim sallallahu alaihi wasallame nomazoré zeéngorí foijjé éngorí cíkiyoré foróiya bono hoódde óile añáráttu yó ki gorá foribóu? Tarabir nomaz Uzur pak sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolé éilla tháitto bóliya nomazoré foraitó dé thaim ónor mazé. Tarabir nomás foittóu dé hóde fuáñitta hóde uáiccá ruza honó táka foribóu né? Kiyá? Uzure pak sallallahu alaihi wasallame nomázoré foráitou dé einlla moza faitou, Kuran córiforé einlla moza faitou. E Uzur pak sallallahu alaihi wasallamottú sáhaba keram ókkolé mone goittóu dé fuáñitta ki gorí nofaribóu bóli, ruzar niyot rakí nofaribóu bóli, mani háiyoré, faní háiyoré einlla Uáicca ruza rakí diya foribó, éilla dhoraitó hoór. Tóile aññí dóonoré nomás íinoré foribólla. É tarabir nomásore forón súnnot, íinoré zodi ke maní ki, éilla nomás zeéilla gorí fora foré éilla yían óilde fóros. Tóile nomás sóiyi gorí fora foribó. Tóile fórosoré toros gorídde óile añáráttu nomás foríyoré jahannamot zaa foribó. Mere muhtaram buzurgo dustó, ótolla hoitó saidde, añáráttu e hotágan hoibólla saidde, nomázore ze ziyót asó yían mazé, zeddúror báiyain ókkol asó, añáráttu éilla nomázore, éilla moza goríyoré, foitté nozúra fán, éilla gorí cúndor gorí ki gorá foribó? Forá foribó. Onorá zodi kiyé faró dóile e nomázor hotágan, tarabir nomázzan, fottí uggúa báiyaindé cíyar goró dóile, onorá cíyaror dára zedún manúic ókkolé fáida faibó, iín onoráttu hom noóibou. Kiyán hoilé, e só lombor tobolikot zadí tará eén hoódde, dawotor fózilot óilde, zedún dawotor meénnotor zoriya zedún manúic din mozin solibóu, édun súaf dawot doinna faibóu, uitaráttu yó hom noóibou. Eén hoódde óile, tóile yaiyó e ziníc yían one e hotá nomázore thík thík gorí foré dé e hotágan zodi cíyar goródde óile, báiyain ókkolé, mosólman báiyain ókkolé dua di goríyoré forí féledde báiyaindé, éi hóbor yían fade óile, ítara dua di gorí noforédde óile, e hotáttu kessú asól loiya boinné dé óile, one cíyar goijjó dé, cíyar gorá íbayó dawot doiyar bútottu one noóiba né?